Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha kuthiwa ke Kaizer Chiefs secicini okanye ke ingazibona iluza abafana ibibenze ngokwabo pha kwi-development abafana ke noSamkelo Zwane, Happy Mashiyane. Ngesizathu sokubana kuNazareth Napho ngumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs sithi ke ufuna uphungula isikwati sakhe sininzi kakhulu. Laa nto imenza ke ngoku imenze umsebenzi wakhe nzima ngoba ngoku kunabadlali abazawuhlala isizini bengadlali. Iyaqonda, yiyo laa nto athi ufuna ngoku ukubaphungula so that abadlali bakwazi ukufumana i-game time kwamanye amaqela. Ngumbono noluvo nentetho ephuma phaa kuMr Napi. Masenjenje ke baphulaphuli ke abaninzi abantu bathi ke iKaizer Chiefs ikhohle into yokubana ke abafana ngaba bayithwalayo ngexesha ke iKaizer Chiefs ayibhenishwe phaa nguFIFA ingakwazi ukusayina abadlali. Ewe ke siyavumelana nani ke bathandi bebhola elikhulu ukuthi bayithwale iKaizer Chiefs abafana. Umbuzo umile ke ngoku uthi nina xa nibajongile ngaba na isandla sabo basixhomile na senyuka bathi ngenene nangenyaniso siyafuna uba kule team okanye ngenene nangenyaniso Mr Napi sicela usidlalise? Ngoba baphulaphule funeka siyilumkele into ethi abaqeqeshi xa befika phaa kuKaizer Chiefs beqhubeleka nokudlalisa ezintwana bebefike ziphanga phakathi kwa abalandeli kuqala bama ngenyawo bathi Chiefs ayifuna uthenga players. Kutheni ingathengela abaqeqeshi players? Kutheni izawuqhubeleka nabadlali bebekudala bepha benganikezi iKaizer Chiefs kwanto abadlali kudala bafeyila kwiKaizer Chiefs? Kutheni abaqeqeshi beqhubeleka nabo? Xa esuku Kaizer Junior Mutaunga noBobby Mutaunga kunye ke noJessica Mutaunga bephakama bema ngenyawo bencedisa umqeqeshi bethenga abadlali, izithi sawuthenga abadlali babe baninzi aba bebefunwa bane-experience. Azathi umqeqeshi ke ngoxa sithi ke ufuna uvula ispace ukwenza into yokubana abadlali bafika babe nespace kuqale kuthiwa akazukwazi ukuhambisa ubani nobani ezintwana zasithwala sisebunzimeni. Kahle kahle baphulaphuli ke abaqeqeshe kumele kuthiwa kanye phaa kwiKaizer Chiefs ninabalandeli beKaizer Chiefs nithi makuthiweni, nithi abaqeqeshi mabathini xa kungathengwa players kuqhutyelekwa noSamkelo Zwane, noHappy Mashiyane kuthiwa abantu kudala behlala benganikezi iKaizer Chiefs kwanto? Kutheni iKaizer Chiefs ingathenga abadlali? Xa esukuma umqeqeshi engqala eyothenga olantuzana oThabo Cele, eyothenga phaya ke olantuzana oKhanyisa Mayo, eyothenga uFlavio Silva, eyothenga pho Thabiso Monyane, eyothenga pha uMako, kuthiwa ngoku akazukwazi ukuchitha abadlali abathile ababadlali bayithwala le team. Umqeqeshi uzothini ngoba uzela abadlali abayi-11 ngoku? Kumele ngoku ahlengehlengise isikwati sakhe, ahlanganise adibanise abadlali batsha nabakhoyo phaa ababona into yokubana kuza kubasebenzisa. Azathi ababona into yokubana akazukwazi kubasebenzisa abachithe. Umzekelo baphulapha sizuyibalekele into ethi ewe iKaizer Chiefs yanyamezela yayinganayo enye indlela yokwenza. Kwakunyanzelekile inyamezele kubo uba yayikwazi ukuthenga esi sikwati naso ngoku iKaizer Chiefs. Ngekwakubhetele kakhulu kwakulaa season kaGavin Hunt, ngekwakubhetele kakhulu kwakulaa season kaArthur Zwane. Isizathu sokubana iKaizer Chiefs ihambe kabuhlungu kulaa minyaka into yokubana ibe ngakwazi usayina abadlali kwakunyanzelekile isebenzise kwanto inayo, ithanda ingathandi. Leyo into funeka singayikhohlwa ke baphulaphuli ke. Okokugqibela nje sibheke phaa ke kuBruce Vuma. uBruce Vuma bathi ke xa bemthethelela bathi wayithwala iKaizer Chiefs ke ngexesha lobunzima kwimidlalo yeCAF. Okokuqala into funeka siyilungise kule nto ayingoBruce Vuma wathwala iKaizer Chiefs, oogolkipa bebephabe bathathu. Ndicinga uba imidlalo yeCAF eyile apha ku-6 okanye emihlanu wayikhipha uyitubele ngikhula lo midlalo, waphinda noBrandon Peterson wawukhiphayo noba mnye, noBruce Vuma waqhubeleka ethatha emveni kwabo, into ethetha ukuthi ke babesebenzisana. Okokugqibela uBruce Vuma uneminyaka i-9 ekwiKaizer Chiefs, umfana omdala. Ungakundixela into yokubana isizathu esimbanga into yokubana abe akakabi ngo-number 1 goalkeeper weKaizer Chiefs siyintoni na? Xa iteam umntu ingamvumi baphulaphule okanye ke
imeko zakhe zingamvuni into kubana uyawuphumelela kule team, makakhululwe angade abeke uphelelwa italente yakhe ngokuhlaliswa etimini eyi-1. Bruce Vuma bekumele uba ngoku Brandon Peterson bafika engunumber 1 goalkeeper weKaizer Chiefs. Asizuthetha ngadefender, zimisele wena epalini sibone ukuthi ke uyazama, sisho sibone into kubana ke yidefender le week. Mawungabi week idefender kube week nawe awuzukwazi uthetheleleka. Into ethetha ukuthi ke no Bruce Vuma mfana omdala ulinikiwe ithuba iKaizer Chiefs baphulaphule le into ayifuna ubalekelwa ebenikwa ngoku Mr Nabi kusizini ephele uBruce Vuma emqalisa imatch. uBruce Vuma into ephaka uBruce Vuma akakwazi ukuzithemba umfana omdala, akakwazi ukuzithemba umfana omdala, uyancancazela uyoyika, akakwazi ukuzithemba ngoba ukukhiphela iKaizer Chiefs kudinga indoda enesibindi, indoda ezithembileyo. uBruce Vuma nesizini ziyi-9 kula team bekumele uba ngoku noba senxiswe ijezi leKaizer Chiefs engene ebaleni akasoyiki, akasekho nervous, uvulangqala epaleni akhiphe usenjeya. uBruce Vuma akatshintshi, yilanto imenza ke enza amaphutha amaninzi ngoba akazithembi. iKaizer Chiefs kakufuna isithuba sokubana ke imkhulule, mayimkhulule aye kwenye iteam. uBruce Vuma ayozinika igame time, mhlawumbi kula team uzawufika fithe, izawufika mhlawumbi ke uxinzelelo lungekho ngale ndlela lukhoyo apha ke kwiKaizer Chiefs. Imibono ke leyo ke baphulaphuli ke ngoba kuthiwa ke iKaizer Chiefs ke izazibona seyiluza ke abadlali ibibadevelophe ngokwayo ngoba umlumzana uMr Nabi uthi ufuna utshintsha okanye ufuna uphungula isquad sakhe sininzi kakhulu, futhi kuyaqaphela into yokubana ke elizembe libhekisa ke phaya ke uyapha koBruce Vuma ukuyapha ke kulo mfananyana ke wakaSamkelo Zwane Happy Mashiyane. elo zembe likhangele into yokubana ke lawuqala phaa kubo ke nangona ke bengakamenyezwa abantu ke abazawuphungulwa phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ngake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.